Croeso cynnes i chi i'r oedfa y heddiw eto. Geiria y sawnydd ydy'r hen geiria Dafydd, arglwydd agor fy ngwefusa, am genna a fy negad y foliant. Canys ni chwynychu aberth, pe amgen mi a'i rhoddwn, poeth offrwm ni fyny. Abertha Duw ydynt ysbryd drylliedig, calon ddrylliog gystuddiedig o Dduw ni ddirmygu. Gwna ddaioni yn dy ewyll ysgarwch i Seion, a deilada furia Jerusalem. Dwi'ch ni weddio. Arglwydd, da ni yn diolch i ti am gael daddoli di. Da ni'n erfyn arna ti i fod efo ni, i fendithio'r cyfan awnawn ni. Bydd gyda dy bobl ymhebynnag yma nhw ar y sil hwn. Beth bynnag am ti amgylchiada dy blant di, ym mhob cwr o'n byd. Bydd di trwy dysbryd glan, yno gyda nhw, yn ei nerthu ac yn ei cysuro ac yn ei harwain, yn ei galluogi'n hw fel nina, i roi di ti aberth moliant. Derbyn di, y mawl yr ydyn ni'n awyddus i ti i gael, a pherffeithia di yr addoliad er gogoniant i thenw dy hun ac i enw dy anwyl fab Iesu Grist yn gwaredwr. Amen. Dwi am droi i ail bennod llyfr y Brenhinoedd. A mynd ymlaen o'r lle ro'n i y tro dwytha ni'n pregethu yn hanes Solomon. Pan nesaodd y dyddia i Dafydd farw, gorchmynodd i'w fab Solomon a deud, yr wy fi ar fynd i ffordd yr holl ddiar, am hynny ymnertha a bydd yn dyn. Cadw ofynion yr arglwydd dy Dduw gan rodio yn ei ffyrdd ac i fyddhau i'w ddeddfa i orchmynion i farnedigaetha a'i dystiolaetha. Fel yr ysgrifennwyd hwy yng Nghyfraith Moses. Yna fe lwyddi ym mhob peth a wnei ym mhle bynnag y byddi'n troi. Ac fe gyflawna'r arglwydd i air a addawodd wrthydd pan ddywedodd os gwylia dy ddisgynyddion i ffordd a rhodio gerf ym bron mewn gwirionedd a'i holl galon ac a'i holl enaid, yna ni thori'r ymaith ŵr o'th dylwyth oddi ar orsedd Israel. Gwyddost yr hyn a wnaeth Joab fab Serfia ami, sef yr hyn a wnaeth i ddau gadfridog lluoedd Israel, Abner fab Ner ac Amasa fab Jether. Fe'i lladdodd a thywallt gwaed rhyfal ar adag heddwch. A theini gwaed rhyfel ar y gwregus am ei lwyna a'r sgidia am ei draed. Am hynny, gwna yn ôl dyddo'i thineb. Paid a gadael i'w benwynu ddisgyn i'r bedd mewn heddwch. Ond bydd yn garedig wrth ddeibion Barsilai o Gilead, gad iddynt fod y mis gyrhau a bydd yn bita wrth dyfwrdd. Oherwydd, deithant ataf pan oeddwn yn ffoi rhag dyfrawd Absalom. Yma i hefyd gyda thi Simei fab Gera, y Benjaminiad o Bahurim, fe melldithiodd yn filain y dydd yr eithim i Mahanaim. Ond daeth i'm cyfarfod at yr Iorddonen, a thyngais wrtho yn enw'r arglwydd, nith laddaf ar cleddyf. Ond yn awr, paid a'i adal yn ddi gosb, yr wyt yn ŵr doeth, a gwyddos beth i'w wneud iddo. Par i'w benwynu disgyn mewn gwaed i'r bedd. Bu farw Dafydd a chladdwyd o yn unas Dafydd. Deugain mlynedd oedd y cyfnod y teyrnasodd Dafydd ar Israel. Teyrnasodd yn Hebron am 7 mlynedd ac yn Jerusalem am 32 o flynyddoedd. Yna eisteddodd Solomon
ar orsedd i dad Dafydd a sicrhawyd ei frenhiniaeth yn gadarn. Ac yna, da ni'n cael hanes marwolaeth Adoneia, ac yna diswyddo yr offeiriad, neu'r archoffeiriad Abiathar, a lladd Joab hefyd. A rhan ola y bennod ydy'r adnodau nesaf yma, sy'n disgrifio marwolaeth Simei. Yna gwysiodd y brenin Simei a deud wrtho, adeilada di yn Jerusalem a thrig yno. Paid a symud oddi yno i unman. Oherwydd, cymar rybydd yn y dydd y byddi'n croesi nant Cidron, byddi ddarwn gelain. Bydd dy waed arna ti dy hun. Dywedodd Simei wrth y brenin, Pirion, fel y mae ddarglwydd frenin yn gorchymyn y gwnad y was. Trigodd Simei am gyfnod yn Jerusalem. Ond ymhen tair blynedd, ffodd dau o gaethweision Simei at Achis fab Macha brenin Gath. Hysbyswyd Simei fod i weision yn Gath, a chyfrwyodd i asyn a mynd i Gath at Achis i geisio i weision. Ac aeth a dod a'i weision yn ôl o Gath. Pan hysbyswyd Solomon i Simei fynd o Jerusalem i Gath a dychwelyd, gwysiodd y brenin Simei a deud wrtho, onith ynghedais di yn enw'r arglwydd, onir y buddiais di y byddit farwn gelain y dydd rhaid allan i unrhyw fan. A dywedais wrthyd Pirion fe i fydd haf. Pam na chedwais lw yr arglwydd a'r gorchymyn ar oddais i ti? Yna dywedodd y brenin wrth Simei, fe wyddost yn dy galon yr holl ddrygioni a wneithost i'm tad Dafydd. Fe ddial yr arglwydd dy ddrygioni arnat. Ond bendithir y brenin Solomon a sicrhau'r gorsedd Dafydd ger bron yr arglwydd yn dra gywydd. Yna'r hoes y brenin o'r chymyn i Benaia fab Jehoiada, aeth ynta allan ac ymosod ar Simei, a bu ef farw, a sicrhawyd y frenhiniaeth yn llaw Solomon. Wel, Duw, bu ar clod am i air cyfan. Dwch chi'n ei weddio. Arglwydd Duw, da ni yn diolch i ti am y gair hwn. Y gair sydd wedi i roed, y gair sydd wedi i dderbyn hynd y bobl di, y gair sydd wedi i drysori ar hyd y cenedlaethau, y gair sydd wedi i gredu, y gair y mae dy bobl di wedi seilio i holl fywyd arno, y gair sydd eto'n yn cyfarch ni yn yr oedfa hon. Da ni'n diolch i ti am dy air sanctaidd di. A da ni'n gweddio y bydd i'r gair hwn gyflawni hyd yn oed trwy'r oedfa hon yr hyn rwy ti yn bwriadu ar ei gyfer. Da ni'n gwybod y medru di trwy'r ysbryd glân. Gymhwyso'r gair i'n cael ona ni. Da ni'n gwybod yn bod ni'n anghenus o flaen di. Ond mi all yr ysbryd sanctaidd fod a gwirio nedda dy air a'i gosod nhw geren bron yn galluogi ni i'w deall ac i ymatab iddyn nhw. A da ni'n gweddio y digwydd hynny wrth i ni blygu o'th flaen rŵan. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am dofal amdano ni. Da ni'n diolch am dyddaioni i ni. Ar hyd dyddi ar wythnos eith hibio, da ni'n diolch i ti am yr hyn yr ydy ni eisoes wedi i brofi yn barod ar dyddydd sanctaidd. Da ni'n diolch i ti am bob cynhaliaeth
Da ni'n diolch i ti am gynhaliaeth faterol. Da ni'n diolch i ti hefyd am y ffordd y rwyt ti'n cynnal ni yn ysbrydol. Da ni'n diolch, Arglwydd, am bob cysur a gawn ni. Da ni'n diolch am bob dim sydd yn atgoffa ni bod gobaith wedi i ddarparu ar yn cyfar ni yn a thrwy dy annwyl fab Iesu Grist yn gwaredwr. Da ni'n diolch amdano fo. Da ni'n ymwybodol iawn nad oes bendith i'w chymharu ar hyn a dderbyniwn ni trwy dy fab Iesu Grist i hyn. Da ni'n diolch i ti am yn llawenydd yn ddo fo. Da ni'n diolch i ti am yn cadernid yn ddo fo. Da ni'n diolch i ti nad ydan ni'n bobl sydd yn ofni dim wrth i ni roed yn ffydd yn yr Arglwydd Iesu Grist. Da ni'n gwybod, Arglwydd, na all hyd yn oed angau a'i fraw gael y gora arno ni. Yn dymuniad ni yn yr oedfa hon ydy y byddu di'n yn atgoffa ni o'r gobaith sydd gynno ni yn yr Arglwydd Iesu Grist ac o'r tir cadarn y safon ni arno yn ddofo. Da ni'n cyflwyno'n gilydd i thofal di. Lle bynnag yr ydyn ni, heddiw, da ni am i ti fod yn agos atan ni. Da ni am i ti os gwely'n dda yn cynnal ni bob un. A'n galluogi ni i thaddoli di ar cyfan sydd yno. Arglwydd cofia dy bobl yn ei hamgylchiadau amrywiol ar y sil hwn eto. Lle bynnag yma dy bobl yn dod ynghyd drwy ba gyfrwng bynnag. Rho fendith helaeth ar y cyfan. A hynny er mwyn yr Arglwydd Iesu Grist yr un a'i rhoddodd i hun trosom ni ar groes Calfaria. Dar ni'n diolch i ti bod Iesu Grist i ni yn waredwr perffaith. A da ni'n dymuno i ti, Arglwydd, wrando'n gweddio yn ei enw ac yn ei heiddiant dryd o. Amen. Daw dydd o brysur bwyso ar grefydd cyn bo hir. Ceir gweld pwy sydd â sylwedd a phwy sydd heb y gwir. O Dduw, rho ym adnabod ar fysbryd ôl dy law, canst yna'r nod ar ddelw ar ddelir ddydd a ddaw. Oeddwch chi ni droi nôl at y bennod yma'r ail bennod yn llyfr cynta'r Brenhinoedd. Mae'r bennod yn gorffan efo geiriau sy'n cael eu hailadrodd. Mae'r un geiriau yno ar ddiwedd adnod 12, a mae nhw'n cael hefyd reit ar ddiwedd y bennod yn adnod 46, a sicrhawyd y Frenhiniaeth yn llaw Solomon. Rwan, yn y bennod gyntaf o'r llyfr y tro dwytha mi welson ni, Solomon yn cael ei ddewis yn frenin i olynu Dafydd i dad. A rwan yn yr ail bennod, da ni'n cael hanes dechreuadau teyrnasiad Solomon. A mae'n rhaid cydnabod ar y cychwyn y dydy hon yn bennod gyfforddus i'w darllen na'i gwrando. Di ddim ar gyfer y gwan galon. Achos mae'n croniclo nid yn unig farwolaeth y brenin Dafydd, ond farwolaeth tri dyn arall. Adoneia, Joab a Simei fab Gera. A mae'r tri yna yn dod i'w diwad mewn amgylchiadau gwahanol iawn i'r hyn sydd yn dod i ran Dafydd. Mae'r tri yna yn cael ei dienyddio dan law Benaia. Mae Adoneia wedi hawlio'r orsaf yn lle i frawd Solomon, a Joab wedi ei gefnogi fo yn y gwaith yna. Dyma
simau hefyd fel gwelwn ni, de wedi bod yn euog o bechoda mawr. Fe ni'n ymlaen, felly, ar stori, de o'r bennod gyntaf. Ac wrth wneud hynny, yn yr ail bennod yma, mi edrychwn ni ar hanes Solomon trwy feddwl am dair ffordd. Ffordd i dad o i ddechrau, ffordd Solomon i hun wedyn, ac yna ffordd i elynion i orffan. Felly, peth cyntaf ydy ffordd i dad. Ffordd Dafydd y Brenin. A mae'r ffordd yma yn amlwg yn dod â ni i feddwl am freidar bywyd. Ar ddechrau'r llyfr, mi oedd Dafydd mewn gwth o oedran. A Solomon yn cael ei gyhoeddi'n frenin i'w olynu fo. Ond nid cyn i Adoneia drio dwyn yr orsaf oddi ar Solomon. Rwan ar ddechrau'r ail bennod, mae Dafydd, a fynta'n gwybod i fod o yn agos iawn at farw, yn rhoi cyfarwyddiadau i Solomon. A Dafydd yn deud i fod o ar fynd i ffordd yr holl ddaear. Mae o'n sylweddoli i fod o'n frau. Mae o'n cydnabod i feidroldab i hun trwy'r geiriau yna. Di'r ffaith mae fod i'r brenin sydd wedi teyrnasu erbyn hynny am 20 mlynedd yn gwneud dim gwahaniaeth. Does am osgoi y gelyn anga i'r brenin mwy nag i neb arall. Mae Dafydd yn sylweddoli'n dod ystod i'n byd yn para am byth ar y ddaear yma, a'r cyfan yn darfod. Mae o, fel pawb arall, yn mynd i ffordd yr holl ddaear. A mi ddefnyddio Joshua o'i flaen o. Tasach chi'n sbio hynod 23 o lyfr Joshua. Defnyddiodd o'r un geiriau'n union i sôn am ei farwolaeth ynta. Felly mae'n amlwg na'r term mynd i ffordd yr holl ddaear yn cael ei ddallt gan Dafydd i gyfeirio at ei farwolaeth o. Does am osgoi'r peth fel mae llyfr y Bregethwr yn dweud, oherwydd marw yw tyngad pawb, a dyla'r byw ystyriad hyn. Mae Dafydd yn dallt be sydd o'i flaen, ond mae o hefyd wrth gwrs yn gwybod be fydd ei ddiwedd o. Mae yna ddigon o dystiolaeth mewn manna eraill, meddylwch am y Salma, ynde er enghraifft, darllenwch i eiria Dafydd yn yr anhono. Dyta sa ni ond yn meddwl am y cymal byddaf yn byw yn hir arglwydd weddill fynyddia. Mae'r cyfan yn dangos bod Dafydd yn gwybod dod bywyd yn ei aros o, er gweitha i feidroldab, er gweitha breidar bywyd. Ac yng ngobaith yr efengil, da ni'n gwybod bod na saint ar hyd y cenedlaethau wedi dilyn ôl troedd Dafydd. Yn wynebu mae'r wolaeth gan wybod yn iawn bod y gelyn yma o'i blaen o. Ond yn ei herio fo, gan fyny, gan gyhoeddi, bod ffordd bywyd o'i blaen hwtha hefyd trwy i gwaredwr a'i harglwydd Iesu Grist. Ond yn fama, le nid ar ei dyngad ei hun yma Dafydd yn rhoi dy sylw. Fynta, yn wynebu marwolaeth, be sy'n gonsern i Dafydd ydy be sy'n mynd i ddod o Solomon. Da ni'n gweld marwolaeth Dafydd ydyn, ond da ni'n gweld mawredd Dafydd yn fama hefyd yn amlwg iawn. Be ddaw o'i fab, a be ddaw o'r frenhiniaeth ar ôl i Dafydd fynd sydd yn ei boeni fo. Rhan o fawredd Dafydd ydy i fod yn cysuro ac yn annog Solomon. Mae'n gwybod y bydd ei fab o yn fuan iawn mewn galar, bydd ei fab o
yn ei golli fo. Ond mae eisiau Solomon ymnerthu a mynd yn ei flaen. Mae eisiau i Solomon fod yn ddewr byd yn ddyn, meddwl fo wrtho fo. Paid a chael dylethu gan dy alar, dos yn dy flaen. Mae Dafydd oedd yr ola yna i annog pobl, i fynd ymlaen ac i fod yn ddewr wedi iddyn nhw orod marw. A Dafydd yn annog i fab i fod yn ffyddlon i Dduw. Nid gwneud i ora, nid trio i ora, ond ymnerthu yn yr arglwydd. Bod yn ffyddlon i'r brenin mawr ei hun. Dyna ddymuniad Dafydd ar gyfer i fab. A'r rhan o'i fawredd o, fel gwelwn ni mewn chydig ddunudau rwan, ydy'r disgwyliadau sy'n gynnyddo ar gyfer Solomon ac ar gyfer y frenhiniaeth trwy Solomon a hyd yn oed heibio i ddyddiau Solomon. Ac yna mae adnoda 10 i 12 yn cofnodi marwolaeth Dafydd i ni ac yn nodi i fod o wedi ei gladdu yn Jerusalem, dinas Dafydd ei hun. A bod Solomon yn dod yn frenin ar ei ola a sicrhawyd i frenhiniaeth yn gadarn. Ffordd i dad Dafydd. De mynd i ffordd yr holl ddiar, cydnabod i freidar. Yr ail beth ydy ffordd Solomon. De, ac wrth i ni feddwl am ffordd Solomon, da ni'n sylweddoli mae ffordd bywyd ydy honno. Mae gen Dafydd i lwybr, ond mae yna lwybr ar gyfer Solomon yn ogystal. Cyn marw mae Dafydd yn cyfarwyddo Solomon ynglyn â'r ffordd y mae o i fod i Dduw. Mewn gair, mae Solomon i rodio yn ffyrdd yr arglwydd. Cadw o ddynion yr arglwydd, gan rodio yn ei ffyrdd ac i fyddhau i'w ddeddfa, i orchmynion, i farnedigaetha a'i dystiolaetha. Fel yr ysgrifennwyd hwy yng Nghyfraith Moses. Ar i wely anga, tydi Dafydd ddim yn diodda o'r clwy y mae yna lawer iawn o grefyddwyr a fentrau ddeu llawer o grisnogion yn diodda ohono fo. Y clwy sy'n gwneud i bobl feddwl mae ar ei lawr y bydd pethau'n mynd ar ei hôl nhw. De mor wahanol da ni'n medru bod fel crisnogion. De i'r ffordd da ni fel arall. De breiddwyd fawr yr rhan fwyaf o bobl yn siŵr yn dedi bod i plant nhw ar ei hôl nhw'n mynd yn bellach na nhw ac yn cael gwell na nhw. De dyna, meddyliwch chi, oedd y tu ôl i ymdrechion pobl Gogledd Cymru. De pan oedden nhw'n cyfrannu at sefydlu prifysgol ym Mangor. De tua diwedd y 4 ganrif ar 15. Mae'r hieni wastad yn dydi am roed yr un cyfleoedd a mwy o gyfleoedd i'w plant. Yn y gobaith, y bygynddi nhw fwy a gwell. Ond mor wahanol, da ni'n medru bod weithiau, de fel eglwysi ac fel crisnogion. Yn aml, da ni yn gobeithio y bydd y genhedlaeth sy'n dod ar yn hôl ni, yn dal ymlaen ac yn gwneud, tasa ni bod yn onest, rhyw hanna'r cystal ac yr ydym ni wedi i wneud. Ond nid yna mae Dafydd yn ei ddeud. Nid yna'r ffordd mae Dafydd yn meddwl. Natrach, mae o'n disgwyl gwell o'r wrth i fab, a mae o'n disgwyl mwy ar gyfer i fab. Mi oedd Dafydd yn cydnabod i feia, a mae o'n gwneud hynny yn ddigon parod yn dydy mewn manna eraill. Feddyliwch eto am y salma. Ond mor bwysig di cofio, yn y diwadd rwan, doedd i fethianna fo, doedd i euogrwydd fo, ddim yn golygu na fedra Dafydd annog Solomon i ddilyn ffyrdd Duw.
er bod Dafydd ei hun wedi pechu, er ei fod o wedi crwydro, oddi ar ffyrdd yr arglwydd fwy nag unwaith. Mae o'n gwybod be di'r ffyrdd hynny. A di o ddim yn ofni annog Solomon i ddilyn y ffyrdd. Mae o'n disgwyl mewn gwirionedd i Solomon fod yn fwy ffyddlon nag y mae o'i hun wedi bod. Mi fedrwn ni na annog pobl i fod yn fwy ffyddlon yn y bywyd Cristnogol nag y llwyddo ni i fod. Mae gynno ni hawl i wneud hynny yn does. A mae eisiau gwylio rhag un methianna ni yn twyllo ni feddwl na chawn i annog eraill i ddilyn ffordd yr arglwydd yn gywir. Mae eisiau gwylio rhag y clwy o feddwl ar yn gweithio bosib ia, ond meddwl mae ar ei lawr yma pethau'n yn rhwym o fynd. Mae eisiau gwylio rhag y gred. Mae'r cyfan, mae'r genhedlaeth nesaf ni'n wneud bob amser, ydy trio dod i sgidia y rhai sydd wedi mynd o'i blaen o. Oes mae eisiau parchu hynafiaid, mae eisiau dysgu gyn yr rhai sydd wedi mynd o'n blaen ni. Ond mae eisiau bod yn ddigon hyderus, yn ddigon gobeithiol, hyd yn oed yn ddigon gwylaidd i gredu bod modd i'r genhedlaeth nesaf bob amser ragori ar yr un sydd wedi mynd o'i blaen hi. Mae angen i'r genhedlaeth nesaf fod yn ddigon gwylaidd i geisio bod yn well, i geisio bod yn fwy ffyddlon, i geisio gras, i geisio nerth Duw, i ddilyn ffyrdd yr arglwydd yn fwy dyfal. Gwasanaethu Iesu Grist ar ei engil yn fwy selog. A chael wrth wneud hynny a thrwy wneud hynny hyd yn oed fwy o fendithion. De mwy o lwyddiant yn y gwaith nag y mae'r rhai sydd wedi mynd o'i blaen wedi i cael. Tybed nad os na lein ni fel eglwysia fel Cristnogion feddwl eto am yr rhai sydd i ddod ar yn hôl ni ac am yn plant yn hunan hyd yn oed. Os rhaid i ni gyfadda bod ni ers blynyddoedd wedi gobeithio y daw na rai i'n dilyn ni, ond gobeithio y byddan nhw yn dilyn fel da ni wedi gwneud. Ac yn ddistaw bach ia, gobeithio bydd pobl yn gwneud cystal job ac yr yda ni wedi gwneud o wasanaethu yr Efengyl. Da ni wedi bod yn euog tybed o fodloni ar feddwl y bydd y genhedlaeth nesaf gystal â ni. Tybed na ddylan ni ail ystyried y cyfan. Nid gobeithio a dyhau am ein plant a'r rhai sy'n dod ar yn hôl ni, ddilyn yr arglwydd fel da ni wedi gwneud, ond gweddio y bydd Duw yn ei gwneud nhw'n well, yn fwy ffyddlon, yn fwy triw i'r arglwydd ac i'r Efengyl nag y llwyddo ni i fod o gwbl. Gweddio bydd Duw yn trigarhau wrtho ni ac wrth yn plant trwy roi iddyn nhw fwy o fendith a'r fraint o weld yr Efengyl mewn mwy o fri nag rydyn ni wedi i weld yn yn hoes yn hunan. Mi oedd Dafydd yn sicr fel yna. Mi oedd Dafydd eisiau Solomon fod yn well a chael gwell. Rhan o'i fawredd oedd hynny. Nad oedd o'n gwarafu'n unrhyw lwyddiant a ddeiau i Solomon. Mae e'n gwybod yn iawn nad oedd o'i gael codi'r deml.
ond bod y gwaith yna wedi ymddiried i Solomon. A dach chi'n cael nunlla yn ei hanes o lle mae Dafydd yn gwarafu'n hynny i'w fab. Mae o'n derbyn yr hyn yma di wedi ddeud wrtho fo, ni chai di adeiladu ti i mi, oherwydd buost yn rhyfelwr ac yn tywallt gwaed. Mae o'n derbyn bod di wedi deud am Solomon wrtho fo. Ef fydd yn adeiladu ti i'm henw, ac wna fyna i orsedd yn gadarn am byth. Ydy mae Dafydd yn disgwyl ffyddlondab yn Solomon, mae o'n disgwyl thyniant yn ynyddia Solomon ac y mywyd Solomon. A mae'r geiriau yma Dafydd yn ei defnyddio wrth annog Solomon i fyw y bywyd yma yn dangos y peth yn glir yn dydy. Chi'n mynd am pentyrru geiriau. Dyna mynd am sôn am gadw gofynion, gorchmynion, deddfa, barnedigaethau, tystiolaethau. Pob dim yma Dyw yn ei ddeud. Pob dim yma Dyw wedi i ddeud yng nghyfraith Moses. Cadw nhw, rhodia ynddyn nhw, i fydd ha iddyn nhw. Ac mi ddaw bendith, mi ddaw llwyddiant, ym mhob peth ac ym mhale bynnag y troi. Y mae'r addewid yn cael ei rhoed yn dydy, na thori'r ymaith wr o'r dylwyth oddi ar orsedd Israel. Ia, ffordd Dafydd yn dangos breidar, ffordd Solomon ei hun yn dangos bywyd. A trydydd peth ydy ffordd y gelynion Solomon. A mae ffordd i elynion yno yn mynd â ni'n yn bendant yn dydy i dir barn. Rhan fawr o gynnwys y bennod yma ydy'r hyn sy'n dilyn marwolaeth Dafydd. Dyma marwolaeth Dafydd yn cael ei chofnodi yn adnod 12. Ond mae yna dros 10 adnod ar hygian yn dilyn wedyn cyn diwedd y bennod. A'r hyn dan ni'n ei gael yn yr adnodau yna sy'n dilyn ydy hanes trist, yr hyn ddoth o elynion Dyw ac o elynion Dafydd ar ddechrau teyrnasiad Solomon. Erbyn diwedd y bennod, mi fydd Adonia, Joab a Simei wedi marw, ac Abiathar yr archoffeiriad wedi i ddiswyddo a'i anfon i ffwr. Ond o'ch i ni, jyst edrach ar y bobl yna'n sydyn iawn a gweld beth sydd yn digwydd iddyn nhw. Mi sonis i y tro ddwytha am Adonia, er iddo fo gael ei arbad gyn Dafydd, gyn Solomon, mi geisiodd o hyd yr orsedd, yr o fo'n teimlo i fod o wedi cael cam ynglyn â hi. Mi oedd Adonia'n dal i deimlo mai fo, nid Solomon, ddyla fod yn brenin, oedd yn dal i deimlo bod Dyw wedi dwyllo fo ac wedi bod yn anheg ag o trwy dynnu'r frenhiniaeth oedd ei arno fo a'i rhoi ti i'w brawd Solomon. Oherwydd hynny, diwedd Adonia oedd cael ei ddienyddio gan Benaia. Dyna Adonia. Abiathar wedyn yr archoffeiriad. Mae hwnnw, meddwl Solomon, yn heiddi marw am iddo gefnogi Adonia. Ond mae o'n cael ei arbed. Adnod 26 yn y bennod yma yn nodi hynny. Mae'n cael ei arbed am i ti glido arch yr arglwydd Dduw o flaen fy nhad Dafydd ac am i ti ddioddef gyda'n tad yn ei holl gystuddiau. Mae'r hanes am yr hyn nath Abiathar yn y cyswllt yna i'w gael yn ail i'r Samuel ac yn y 15fad bennod. Ond diwedd stori Abiathar yn fama ydy i fod o'n cael ei ddiswyddo gyn Solomon a'i anfon ymaith i'w gartra yn Anathoth.
y Joab sy'n nesa. Ond ydyn ni'n cael yng nghanol yr ail benod yma, yr hyn sy'n dŵad o Joab. Mae Dafydd wedi egluro, chi, yn y geiriau mae o'n ei deud wrth Solomon cyn marw. A Dafydd yn egluro bod Joab wedi bod yn neuog o lofruddio dau o'i gadfridogion o. A mae hanes llofruddio Abner yn y drydar benod o ail lyfr Samuel, a hanes llofruddio Amasa yn yr ugeinfa benod o'r un llyfr. Rwan, o glwad beth sydd wedi digwydd i Abiathar bod hwnnw wedi i hel i ffwr, mae Joab yn ffoi i babell yr arglwydd ac yn cydio ynghyrn yr allor yn union fel roedd Adoneia wedi ei wneud o'i flaen o. Ond ydy Joab ddim mwy nag Adoneia yn edifeiriol go iawn. Mae Solomon yn anfon Benaia i ymosod arno fo. Ond mae Joab yn aros lle mae o wrth yr allor ac yn cyhoeddi yma y byddaf farw. Dwi'm yn symud o'r fan yma, meddwl fo. Mae'n tybad os yna awgrym yn fama i fod o drw wneud hynny yn gwrthod y posibilrwydd o gael ei arbad. Ydy mae Duw wedi chi, egluro beth sy'n mynd i ddod ohono fo. Mae Dafydd wedi deud wrth Solomon i laddo. Ond tybed a fydda gobaith i Joab, petai o wedi dod allan, petai o wedi cydnabod i fai, petai o wedi erfyn am dri garedd gan Solomon, petai o wedi crefu am faddeiant gan Dduw, tybed fydda'r stori wedi bod yn wahanol. Peth ofnadwy ydy i unrhyw un benderfynu nad oes na obaith iddo fo. Dyna mae Joab yn ei wneud. Efengil trigaredd a maddeiant sydd gynno ni i'w chyhoeddi heddiw. Mae Duw yn gwadd pechaduriaid i ddod ato fo. Mae Duw yn galw, mae Duw yn dal i alw heddiw fel ym mhob oes. A di ddim yn amhosib i bobl gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Di ddim yn amhosib i'r pechaduriaid gweitha i gyd ymatab i alwad Duw yn yr Efengil. Di ddim yn amhosib i bobl ymatab hyd yn oed wedi oes o gefnu. Ar yr unfad awr ar ddeg, mae modd troi at yr arglwydd Iesu Grist a mae modd derbyn y bywyd sy'n cael ei gynnig i ni yn yr Iesu. Mae'n trienni Joab ydy bod o wedi deud yma y byddaf farw. Oedd mi oedd y ddedfryd wedi rhoed a Benaia wedi i anfon ato fo i'w ddalo. Ond mae'r ddedfryd wedi i chyhoeddi yn erbyn pob pechadur. Cyflog pechod, meddwl yr apostol Paul, yw marwolaeth. Ac eto mae'r efengil gras a thrigaredd, efengil cariad Duw yn rhyddhau pobl rhag y ddedfryd honno. Ia, pwy wŵr? Be fydda wedi digwydd? Peta Joab wedi dod allan, wedi gollwng gafal ynghyrn yr allor a chrefu am drigaredd. Achos mi ddio na oedi. Mi aeth Benaia yn ôl at Solomon i ofyn be oedd eisiau fo wneud. Mi gath Joab amser i feddwl. Mi gath o amser i gydnabod i sefyllfa. Mi gath o amser i gydnabod i fai ac i geisio tosturi. Ond nath o ddim o'r pethau yna o gwbl. A'i ddiwadd o di. Fel efo Adoneia, mae Benaia yn dod ac yn ei ladd yn ta. Ac yna Simei. De, Simei, fab Gera, y Benjaminiad o Bahurim. Mae'n bwysig nodi mi oedd na Simei
yn y bennod gyntaf. Mae hwnnw'n cael ei enwi ymhlith y bobl oedd yn gefnogol i Solomon yn hytrach nag i Adoneia. Ond nid yr un Simei da ni'n ei gael yn y fan yma. Mae hwn yn Simei gwahanol. Y Simei yma ydy'r un mae yna sôn amdano fo yn ail lyfr Samuel a phenod 16 a phenod 19. Y Simei felldithiodd y brenin Dafydd. Ond bryd hynny, mi nath o bledio i fod o'n edrych farhau. A mi nath Dafydd addo iddo fo, nith laddaf ar cleddyf. A mae Dafydd yn deud wrth Solomon, chi, yn y geiriau ola i'w fab, mae Dafydd yn egluro bod o wedi deud hynny, a gaddo hynny, i'r Simei yma. Ond oedd e difeirwch Simei chwaith ddim yn real. A chyn iddo farw, mae Dafydd yn gorchymyn i Solomon ladd Simei hefyd. Ond di Solomon ddim yn rhithro i wneud hynny. Mae o'n deud wrth Simei. Da ni'n darllen yr hanes tua diwedd y bennod yn adnod 36. Mae hanes Simei yn cychwyn yn fama. Mae Solomon yn deud wrtho fo adeiladu tŷ iddo ei hun yn Jerusalem. Ynde, mae hwnna'n dod o'i hun yn dod i nawgrymu bod na chi, lonydd yn mynd i gael ei roed i'r dyn yma. A mae Solomon yn ei rybuddio fo i beidio a gadael y ddinas. Neu os bydd o yna ni fyddhau yn mynd yn groes i'r hyn yma Solomon yn ei ddeud. Mi fydd o yn cael ei ladd. Os bydd o'n croesi nant Cidron, bydd dy waed ar dy ddilo dy hun. A mae Simei yn addo gwneud fel mae'r brenin yn gorchymyn. A mi fydd o'n ei fydd am dair blynedd. Ond yna, mae o'n dilyn dau o'i gaethweision sydd wedi dianc i gath. Mae o'n ffoi i'w'n hôl nhw. Ac yna dod yn ôl i Jerusalem, a mae Solomon yn clywed am y peth ac yn dato fo, ac yn ei herio fo, pam na chedwaist lw yr arglwydd a'r gorchymyn ar oddais i ti. Mae'n ei atgoffa fo o'r drwg y mae o wedi wneud yn erbyn Dafydd, a mae o'n deud fe ddial yr arglwydd dy ddrygioni arnat. Ac unwaith eto, mae Benani y dienyddwr yn dod i wneud ei waith. Mae ffordd gelynion Dafydd, gelynion Solomon, ond y bwysicach, mae ffordd gelynion Duw yn arwain at farn gyfiawn Duw. Rwan ta, fedrwn ni'n gwadu. Mae'r holl sôn am farn a dienyddio yn gwneud i lawer gilio draw o'r wrth hanesion fel yr hain. Ond fedrwn ni ddim gwneud hynny. Dos gynnon ni ddim hawl i wneud hynny. Mae'n rhaid cymryd yr hanesion yma. Mae'n rhaid cymryd y bennod yma fel y mae. Dyma'r digwyddiadau yma yn rhan o hanes pobl Dduw. Mae'r digwyddiadau yma yn rhan o'r ffordd yma Duw yn gweithio allan i holl fwriadau. Mae Duw yng nghanol yr hanes yma. Yn union fel mae o yng nghanol popeth arall ynde yma'r ysgrythyrau yn ei ddangos ac yn ei gyhoeddi i ni. Mae'r cyfan wedi digwydd, mae'n rhaid i gymryd o fel y gymai o. Da ni'n anesmwytho o bosib ydan wrth ddarllan y bennod yma. Ond wrth weithredu yn ôl cyfarwyddiadau i dad Dafydd, be mae Solomon yn ei wneud ydy gweithredu hefyd yn ôl ewyllus Duw ar ei gyfer o. Mae Solomon yn ei ddydd yn gwneud yr hyn yma Duw am iddo fo
i wneud. Mae e'n gweithredu barn Dyw. Ond pe na fydda fo'n gwneud hynny, mi fydda fo yn yr un cwch a Dafydd. Ond chath hwnnw, fel dwi wedi dweud yn barod, ddim codi'r deml am iddo dywallt gwaed. Ond di be mae Solomon yn ei wneud yn fama, ddim yn arwain at yr un gwaharddiad, rhag iddo ynta beidio cael codi'r deml hefyd. Nid llofruddio yma Solomon yn ei wneud. Nid cymryd y gyfraith i'w ddilo i hun yma ia. Gweithredu barn gyfiawn y brenin mawr ar ei elynion yma Solomon yn ei wneud. Mae'n bwysig dweud nad ydyn ni felly mae'n gweithio heddiw. Di pobl ddiw heddiw ddim yn deall ar ei gelynion yn y ffordd yma. Da ni ddim yn dienyddio pobl am wrthwynebu Crist a gwadu'r efengil a dirmygu cyfraith yr arglwydd. A dwi'n sicr yn falch o hynny. Dwi'n falch mai heddiw dwi'n byw ac nid dynyddi ar brenin Solomon. A mae yna ddau reswm am hynny. Yn un peth, fyddwn ni ddim ffansi gwneud gwaith Benaia, y dienyddwr. Ond yr ail reswm ac yn bwysicach ydy hwn. Fyddwn ni ddim ffansi bod yn sgidia Joab, neu Adonia, neu Simei, yn wynebu'r diawladd mewn byd o amser. Achos dwi'n gwybod mod unna wedi gwrthwynebu Dyw. Dwi'n gwybod mod unna wedi mynnu fy ffordd fy hun. Wedi gwrthod plygu i awdurdod yr arglwydd Iesu Grist. Wedi bod yn rhagrithiol. Wedi pwyso ar ddefoda crefyddol. Wedi addo gymaint o weithiau bod yn ffyddlon i'r arglwydd. Ac yna wedi torri'r addewidion hynny. Wedi gwneud drwg. Ac wedi deud drwg am lawer o bobl. Am unan eiog o'r pethau yna, diolch mai ynydd gras yr ydw i'n byw. Diolch bod Benaia, tasaf o'n fyw, bod Benaia yn ddiwaith heddiw. Achos mae Dyw yn atal i law rhag gweithredu yn yr union ffordd ac yr ydym ni'n ei gweld yn y fan yma. Mae yna obaith i'r euog. Mae Dyw yn galw ar bawb i ydi farhau. Mae Dyw yn gwadd pobl i geisio'i faddeiant a'i ffafro. A mae o'n dal i wneud hynny. A mae gwhoddiad yr ifeinil yn mynd i drod drosodd a throsodd i bobl sydd ddim yn ymateb iddi hi i gychwyn. Ia, diolch. Na dynyddia Solomon. Y dyddia lle roedd gelynion yr arglwydd yn cael eu taro i lawr yn y fan ar lle. Yr ydan ni'n byw. Dan ni'n byw yn nydd gras. Ond i hynna ddim yn golygu na fydd na farn. I ni y perthyn dial, medd yr arglwydd. Fe ddaw dydd barn mae hynny'n sicr. Di'r ffaith bod hi'n dydd gras ddim yn golygu bod dydd barn wedi i ganslo. A Paul, yn ail benod o llythyr at yr Hufeiniaid, yn sôn am ddydd digofaint. Dydd datgyddio barn gyfiawn Dyw. Bydd ef yn talu i bawb yn ôl i gweithredoedd. Bywyd tragwyddol i'r rhai sy'n dal ati i wneud daioni, gan geisio gogoniant, anrhydedd ac anfarwoldeb. Ond digofaint a dicter i'r rheini a ysgogir gan gymhellion hunanol i fod yn anifydd. I fod yn anifydd nid i'r gwirionedd,
ond i anghyfiawnder. Yn ôl yr efengil yr wy fi'n ei phregethu, meddai Paul, felly y bydd yn y dydd pan fydd Duw yn barnu meddylia cuddiedig pawb trwy Grist. Mae barn i ddod ar yr aned i feiriol, ond mae efengil Iesu Grist yn cynnig gobaith sicr i'r rhai sy'n troi mewn ydi feirwch at yr arglwydd. Mae yna drigaredd yn yr hanes yma, oes yng nghanol yr holl sôn am farn, mae yna drigaredd. Bydd yn garedig, medd Dafydd wrth Solomon, wrth feibion Barsilai o Gilead, a fi'n gymorth iddo fo. A mi gafodd Abiathar drigaredd. Rwy ti'n heiddi marw, meddai Solomon wrtho fo, ond cael ei anfon ymaith i ddiswyddo ia, ond mae'n fywyd yn cael ei arbad a mae'n cael ei anfon i ffwr i'w gartra. A fe estynwyd trigaredd i Adonia, fe roed cyfle i Adonia ac i Simei i droi at yr arglwydd. Mi benderfynodd y ddau, de beidio chymryd y cyfle yna. A fel dwi wedi awgrymu, mae bosib bod Joab hyd yn oed wedi cael cyfle, wedi cael cyfle i droi a galw ar Dduw i drigarhau wrth y fynta. Mae yna drigaredd. Ac yn sicr yn wyneb y farn sydd i ddod, y farn sy'n wynebu pob un ohono ni, fel rhai sydd wedi pechu'n erbyn Duw. Mae yna drigaredd. Achos mae yna frenin mwy na Solomon i gael ydoes. Mi ddoed â Solomon, os da chi'n cofio, yw orseddi. Ar ddilas, a mi ddoeth na frenin arall ynddo, ar ebol i Jerusalem. Nid i reoli dros i bobl, nag i ddwy'n dialedd arnyn nhw. Mi ddoth y brenin, Iesu, i farw dros bechaduriaid. Mi ddoth y brenin Iesu i ddiodda ac i farw drosto ni. Er mwyn cynnig i ni y bywyd a'r maddeiant. Ynde, mae'r efengil yma yn ei chyhoeddi, a mae'r efengil yma'n sicrhau bod Iesu Grist wedi i ennill ar ym cyfar ni. Do fe sicrhawyd brenhiniaeth, y brenhiniaeth yn llaw Solomon, ynde fe allwn ni gredu, ynde bod yr arglwydd Iesu Grist, y brenin wedi cyflawni i waith ynta, a bod popeth yn sicr yn ei law o. Rwch chi ni ddiolch i Dduw am drigaredd yr arglwydd. Hyfryd lais efengil hedd sydd yn galw pawb i'r wledd. Mae gwhoddiad llawn at Grist oes i'r tlawd newynog trist. Pob cyfiawnder yn ddo cewch. Dewch a chroeso, dlodion dewch. Talodd Crist anfeidrol iawn ar y croes brenin prynhawn. Llifodd ar galfaria fryn ddŵr a gwaed i'w golchi'n wyn. Eich awduriaeth sydd heb drai, dewch i'r ffynon a flan rai. Arglwydd ar derfyn yn hoedfa, do'n ni'n diolch i ti i bod ti'n ddydd gras a bod cyfle i bob un ohono droi o'r newydd ata ti a cheisio dyfyddiant di am yn bya. Ceisio'r cymod hwnnw a thi dy hun y mae'r arglwydd Iesu Grist wedi i sicrhau ar yn cyfer. Ceisio y bywyd hwnnw y mae'r Iesu wedi i addo i ni. Arglwydd ein Duw, aros efo ni, am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw yr arglwydd Iesu. A gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân arhoso gyda ni gyd
hyd yn oes oesoedd. Amen.